صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين. أمرنا بالمحافظة على الأوقات، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Дала вайна даь дикаш хьоахадаьдар вай, тӀехьара вай хьоахадаьр, Дала адамна даь дика дар, малагӀа дика дар из, хӀама хьахозаш адам хилар. ХӀама хьахозаш хиларо адам хьаькъалагахьа совдоаккх, наха фу йоах хов, цунгахьа долаш дола дика, цун хам мишта бе беза, из хьоахадаьдар вай. Тахан хьоахадергда вай Дала вайна даь долаш дола дика. МалагӀа дика да из? Дала адамна укх дунен чу баха ха ялар. Дала вайна ха енна ца хилча, тахан санна вӀашагӀдеттадала йиш яцар вай. Цу ханага хьежжа вай йоаккхаш йолча Ӏибадатагахьа, дикача хӀамангахьа совдовла йиш я вай. Из хьоахадергда вай тахан. إن الوقت, ха йоах, أثمن ما في حياة الإنسان, адам дийна хиларгахьа дезагӀа долаш долча, лоархӀаме долаш долча хӀамах хӀама да адамна Дала дунен чу ха ялар. فهو عمره, из ха яхар фу яхилга да? Дала цунна дунен чу енна йолаш йола ха я из. المقدر, шийна доазув теха, боарам баьккха, кхел оттаяь, في هذه الدنيا, укх дунен чу Дала адамна луш йолаш йола ха я из. وإن كل دقيقة, хӀара дунен чу Ӏа йоаккхаш йола минот, وثانية, бӀарг цӀазам тохаш йола ха, تمر, из ха дӀаяхарца, تنقص من عمره, хьа ханах эшам бу цо. ХӀана аьлча, шу даьлча, тхьовра хиннача ханал кӀезига ха я хьона йихийса. КӀира даьлча, ди даьлча, сахьат даьлча, хьа ханаш эшаш дола хӀамаш да уж. قال الحسن البصري, Хьасанул Басрийчо йоах, овлияаш саг ва из, Дала къайле гучатойла, Дала къахетам болба цох. ابن آدم, йоах цо, إنما أنت, хьо, أيام, денош да хьо. Хьал вайга кхайкарал деш йоах цо, Адам тӀехье, Адам воӀ, хьо денош да хьо. كلما ذهب يوم, хӀара ди дӀа маца додача хана, ذهب بعضك, хьох цхьа дакъа дӀадода хьона, йоах. ХӀара ди дӀадоалача хана хьох дакъа дӀадоал хьона. Иштта да цу ханагахьа Дала оттадеш дола хӀама, цун боарам. ТӀаккха ди дӀадаьлча, шу дӀадаьлча, вай кхетаде дезар фуд, яллахь, сох дакъа да-кх дӀадоалаш дар. Шера 366 дакъа да-кх ди лаьрхӀача, деношца из вай теркам бича. Шу дӀадаларца иззал хьох доакъош эшалу хьох. ХӀана, цхьавар Дала дунен чухьа 10 шера кхы а вахаргволаш хургва, 50 шера, 100 шера вайна мел ха йисай хац вайна. КӀезига мара ца бахаш дӀабахараш а ба. ТӀаккха вай укх ден хам бе беза яхилга да вай из. ДӀадоалаш дола ди теркам боацаш дита йиш яц вай, цунах пайда баккха хьажа деза вай. وقد أقسم الله تعالى, лакха волча Дала дув биаб, بالوقت, ханах, في عدة مواضع من كتابه الكريم. Дуккхача метте Дала ший Къуръан тӀа дув биаб. Ха хьоахае, ха теркалъеш. ХӀана? لأهميته ومكانته. Цу хана моттиг а, цу хана лерхӀам а боккха боландаь, Дала ха хьоахаеш дув биа моттиг я Къуръан тӀа. Дала дезача хӀамах мара дув баац. Дала Къуръан тӀа йоах: «والفجر», Ӏуйренах дув бу аз. «وليال عشر», аьнна, иштта 10 ди хьоахадаь, цига дув баар. «والليل إذا يغشى», бийсанах дув баар. «والنهار إذا تجلى», ди хьоахадеш метте дув биа, Дала дув биа моттигаш я. وقال تعالى, Дала йоах: «والعصر», малхбуза ламаза ханах дув буъ Аз, йоах Дала. Уж ханаш, Дала дув буаш Къуръан тӀа хьехаяр, уж ханаш еза йоландаь, цар моттиг чӀоагӀа йоландаь, иштта хьоахадаьд из. «والوقت», ха, «نعمة عظيمة», доккха ниӀмат да из, «امتن الله سبحانه علينا بها», цу ханаца вайна Дала дика даь. ТӀаккха иштта Дала воаш цу ханагахь дика дича, из ха боарам болаш, цхьа лерхӀаме хӀама хилча, «فكيف نشكر نعمة الوقت», Дала воашта ха яларах, цу Далла хоастам мишта бе беза вай? Цун хам мишта бе беза вай? Вай хьоахадаьдар, Дала шийна рузкъа деннача саго цхьацца сагӀа даларца, могашалла яле Ӏибадатаца, цу ханах хам мишта бе беза вай? «إن أفضل شكر لهذه النعمة», цу Дала даьча ниӀмата, цун безагӀа бола хам мишта хургба, цу Дала воашта ха яларах хам бер мишта хургда, «أن يستثمرها المرء», къонахчо цунах шийна пайда баккхар, шийна ха йий, цох пайда боаккхаш хила веза из. «في إنجازات عظيمة», иштта доккхагӀа дола, дикагӀа дола хӀамаш тӀакхачаргахь, из цу дикача хӀаманга дӀакхачаргахь, «تجعل لوقته قيمة عالية», шийна Дала еннача хана лакха мах оттабе беза цо. Цхьа лохера лархӀа йиш яц цо шийна енна ха. ХӀана, укх дунен чу дукха ба-кх зӀамига волашехь венна дӀаваьнна, зӀамсаг волашехь венна дӀаваьнна, къонах хилча венна дӀаваьнна, дукха ца бахаш баха нах ба, тахан Дала вайна даьр доккха дика да, е ха вайга хиларах, тахан рузбане доаккхадаьннад вай, хьажолаш даьд вай, дуккха дика хӀама хьадечар дика хӀама вӀаштӀехьадаьннад, из деррига дика кхоач вайга, вайга даха ха хиларах. قال, аӀрабичо хьоахадаь цхьа дош да: «يا رسول الله, — аьлар цо, — من خير الناس, нахах дикагӀвар малагӀа ва?» — аьнна, тӀа а вена пайхамарга хаьттар аӀраби волча саго. ДикагӀвар малагӀа ва аьлча, пайхамаро аьнна дош да, صلى الله عليه وسلم: «من طال عمره», ший ха дунен чу дукха йоаккхаш волаш яхъенна, «وحسن عمله», ший Ӏамал хоза хиннар ва из, аьнна. Хьал дунен чу дукха ваьха а ваьха, ше хьаеш йола Ӏамал хоза хиннар, дукха дика хӀама хьадаьр, из везагӀвар ва, аьнна. ТӀаккха Дала шийна дика дича, малагӀа дика, дунен чу ваха ха елча, ха йоаца а еш, дикагӀвар хила воалле, дика хӀама хьаде деза. «فعلى الإنسان», адамна тӀехьа да-кх, «أن يعرف قدر وقته», шийна Дала еннача хана цун боарам бовзар. «ولا يضيع منه», цу шийна Дала еннача ханах ха йоае йиш яц цо, зихьа йоае йиш яц цо, «لحظة», бӀарг цӀазан тохаш йола ха а ха меттале, шийна Дала еннача ханах лорае еза цо. «في غير عمل مفيد», пайда боацаш йолча Ӏамалгахь, пайда боацаш дола хӀама леладеш ха йоае йиш яц цо. «حتى لا يضيع الإنسان وقته فيما لا ينفعه», шийна пайда ца беча хӀамангахь ха ца йоаеш, «فيكون من المغبونين», тӀаккха Ӏехавенначарех хургва из, шийна тийша болх бечарех хургва из. Шийна пайда боацаш йолча ханагахьа цо ха йоайой, шийна тийша болх бу цо, ше Ӏехаваьчарех хул из. Элчано йоах, цунга хьадис денад, صلى الله عليه وسلم: «نعمتان», ши ниӀмат да шоана, йоах пайхамаро. «مغبون فيهما», цу шин ниӀматагахь адам Ӏехадале. «كثير من الناس», дукхагӀа бола нах цу шин хӀамагахь Ӏехалу шоана, йоах. МалагӀа да из? «الصحة», могаш хилар да, «والفراغ», паргӀата волаш, ха йолаш хилар да. Могаш хилар, къона волча хана, могаш волча хана хьона хет, массаза хье могаш волаш хургволаш санна. Цига Ӏехавала йиш яц хьона, хье могаш волча хана дика хӀама хьаделахь. Иштта паргӀата волаш ха йоагӀа хьох, да-нана долча хана, гаргара нах болча хана, кӀезига дезал боккха боацача хана ха я хьога, иштта хье могаш волаш, хьайга ха йолча хана из ха йоа ма елахь, йоах. Дукха адам да хьона царгахь Ӏехаденна. «فالمغبون», магӀбун яхар малув из? Ӏехавеннар малагӀа ва, шийна тийша болх баьр малагӀа ва? «هو الذي», из ва из, «باع شيئا بأقل من ثمنه», цун боацаш болча маьхал дарех хӀама дехкача сагах Ӏехавенна оал цох. «وفرط في الشيء النفيس», цӀенача хӀамангахь кӀоадо яь. «فالمعنى أنهم مقصرون», кӀоадо еш ба уж, «في شكر هاتين النعمتين», цу шин ниӀматагахь хам бергахь, шукр дергахь. فلا يقومون بواجبهما, цу шинне важиб долаш бесса, де дезаш бесса, цу шиннена ший хьакъ дола хӀама хьа ца деш. ХӀана аьлча, لأنهم لا يقدرونهما حق قدرهما, шоай лархӀа дезаш бесса, цар боарам баккха безаш бесса, цу хӀаман боарам ца боаккхаш. ТӀаккха цунгахь кӀоадо ер хулаш. Масала, Ӏаламнаха масал доаду, цхьа дукха мах болаш дола хӀама дарех Ӏодехкача. ХӀанз масала, дӀаараваьнна, дӀаара латташ йолаш йола машен, ехка-ехка, дукха мах болаш вола саг хьачувена, аз из 500 тума ехкар аьлча, вай аргда-кх, даьма чӀоагӀа Ӏехавайтар цо ше аьнна. Аргдеций вай? Аргда. Амма бакъда из машен-м ахчах юха эца йиш йолаш я. Таханара ди, укх чу мел ваха саг вай вӀашагӀкхийтача, укх дунен тӀа мел вар вай гулвелча, таханара ди юха эца йиш йолаш дац. Амма бакъда пайда ца беш, цхьаккха хӀама ца деш, ди дӀадахийтар, из ва из Ӏехавеннар. Ший ха йоаяр ва из Ӏехавеннар. Цхьа шаӀир волаш вола саго йоах: «الوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع». Из ха яхар эггара сагага долаш долча, дезагӀа долча хӀамах хӀама да Дала хьона енна йолаш йола ха дунен чухь. Ӏа лораде дезаш, саго ший ахча, шийга долаш дола деза хӀама лорадо-кх цо, амма бакъда массарел чӀоагӀа лораде дезаш долча хӀамах хӀама Дала хьона укх дунен чухь енна ха я. Амма бакъда сона го, йоах цо, эггара аттагӀа наха доадеш долаш дола хӀама ший ха я хьона, йоах. Валлахь, цунна сагота воацаш ха йоаю саго, йоах. Ахча, рузкъа лораду цо из карадалар кхеш, амма бакъда ха лора ца еш, атта карайоалийт цо. Вай фуннагӀа дале а, вай ха лорае еза вай. Дала вайна деча дикангахьа, хӀара ханангахьа вайна пайда баккха хьажа деза вай. والوقت, ха, كنز, ганз я из, ثمين, дукха мах болаш йола ганз я из, لمن يستثمره, цунах пайда боаккхачунна. Ди дӀадахийта йиш я, вӀалла пайда боацаш. Амма бакъда цу дийнахьа дукха дика хӀама де йиш я. Хийла къонах юкъе вахе, наха юкъе маслахьат де, дов дӀадаьккхад. Дукха ламаз даьд, Ӏилма дӀахьийхад, сагӀа деннад, дийнахьа дукха пайда баккха йиш я, тӀаккха вӀалла боарам боацаш деза хӀама хул из тӀаккха. ونعمة عظيمة, доккха ниӀмат да из, لمن يحسن استخدامها, иштта ший ха лораяр, цун гӀулакх дар хоза дечун, قبل انقضائها, из ха чакхъяллехьа, цох пайда хьаэца вӀаштӀехьадаьнначун. فاليوم, ди, 24 ساعة, 24 сахьат да ди, сутка. Из сентар да аьлча, وهو ضيف سريع الرحيل. Хьо волча хьачуэтта сиха водаш вола хьаша вий, цунна тара да хьона из ди, да йоах. Ди дий? 24 сахьат цунна дале а, сентар ва из. Цхьа сиха водаш ва со аьнна хьачуэтта дӀаводаш вола хьаша сиха водаций из? Из санна сиха дӀадоал хьона из ди. ХӀанз пӀаьраска ди, дӀадаха пӀаьраска ди, е пӀаьраска ди, вӀалла ди доацаш мо сиха хьакхоач вайна. ТӀаккха денош иштта сиха да укх. Сиха вода хьашах тара да хьона из ди, хьайна пайда эца йоах. فإن اغتنمناه مضى عنا, нагахьа санна вай цу ханах пайда эце, из ди пайда ийца вай дӀадохийте, وهو حامد لنا, вайна хам беш хул из ди. شاهد بالخير علينا, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вайна тӀехьа диканца тешал дергда цу денас. عند ربنا, вай Далла гарга. قال أحد العلماء, Ӏаламнахах цхьачар йоах: ما من يوم, ди дац шоана, ينشق فجره, Ӏуйре хьакхийтача, إلا وينادي, кхайкарал доагӀаш мара. Кхайкарал доагӀа: يا ابن آدم, хӀай Адама тӀехье, оал цу кхайкаро. أنا خلق جديد, дин из йоах, хьахинна ди дий цо, со керда хьакхоллар да хьона Дала, керда Дала хьакхелла ди да со. وعلى عملك شهيد, амма бакъда Ӏа хьадаь долаш дола хьа Ӏамал, Ӏа леладаь хӀама, тахан Ӏа хьадаь хӀама, цунна тӀехьа тешал дергда аз. فتزود مني, сох хьайна кхача белахь, сох хьайна пайда эцалахь. فإني إذا مضيت لا أعود إلى يوم القيامة. Цхьа хӀама да хьона, оал цо, со цкъа дӀадоде, къематди даллалца кхы юхадоагӀаргдац со, оал цо. Иштта вайна ха дезачох да-кх, вайна ха дезачох малагӀа да: أن الوقت, ха, رأس مال للإنسان, адамна Дала денна долаш дола мал, рузкъа дий, хьона Дала деннача рузкъан корта ба хьона из, йоах. Тахан вайга укх дунен тӀа мел дола рузкъа дале а, вай укхаза хьадахка вайга, Ӏоажал вай чакхъяьнна хилча пайда дий из? Укх дунен тӀа мел дола цӀагӀа рузкъа дале а, укхазара чудаха вай Ӏоажал чакхъяьнна яле пайда ма дий из? Цудухьа хьона Дала деннача рузкъан корта ба хьона из, йоах. ومهما كثر, из ха мел дукха яле а, فهو قليل, хӀаьта кӀезига я хьона из, йоах. Из ха хьона мел дукха енна яле а, хьога из мел дукха яле а, хӀаьта кӀезига я хьона из. ومهما طال, из ха мел яха енна яле а, فهو قصير, лоацилга я хьона из. كل امرئ, хӀара къонах, فليغتنم كل امرئ وقته, хӀара къонахчо шийна Дала еннача ханах пайда эцалда цо. وهو مسؤول عنه, Дала цу ханах хоаттаргдолаш ва из. Вайга кхетадеш да-кх, вайга Дала хоаттаргдолга, рузкъанах хоаттаргда, дезалах хоаттаргда, амма бакъда Дала вайга хоаттаргда, вайна еннача ханах Дала хоаттаргдолаш да вайга. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара йоах: لا تزول قدما ابن آدم, Адама тӀехьенах волаш вола саго ког Ӏоловзаргба ма бац, يوم القيامة, къематдийнахьа, حتى يسأل عن خمس, пхе хӀамах хотталца махьшаре ког Ӏоловзаргбац цо. МалагӀа да из? Эггара хьалха хоаттаргдар вайга, эггара хьалха вайга хоаттар. عن عمره, ха енна ярий хьона, فيما أفناه, из ха мича йоайир Ӏа, цу ханах малагӀа пайда ийцар Ӏа, фу дир Ӏа цу хана чу аьнна, хьона еннача ханах эггара хьалха хоаттаргдар из да. قال عبد الله بن مسعود, воӀо йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, сона дезац, йоах цо, أن أرى الرجل, къонах, فارغا لا في عمل الدنيا ولا في عمل الآخرة. Дунен Ӏамалгахьа а, къематден Ӏамалгахьа а къонах паргӀатваьннав со яхаш хилар, из дезаш вац со, аьлар цо. Дунен Ӏамал хьаеш волаш, ахартен Ӏамал хьаеш, из мошхал хилар деза цунна, цу шинна Ӏамалах со паргӀатваьннав яхар, из дезац цунна, аьлар цо. Веза-воккха волча Дала, جعل الوقت, ха яьй вайна, فرصة, Дала паргӀато я из вайна яь, للعمل الصالح النافع, пайда беш йола цӀена Ӏамал хьаяра Дала вайна яь фурсат я из. Иштта, فما بلغ أحد المجد, сийленга цхьаккха кхаьча вац, ولا وصل إلى العليا, лакхаваларга кхаьча вац, إلا بالمحافظة على وقته, цхьан сагага дикагӀа дола дакъа кхаьча ма дац, Дала шийна йолла йолаш йола ха цо лораеш мара. وحرصه على أن يكون نافعا لنفسه, из ший ха шийна пайдане еш, ولوطنه, ший вахача мехка пайдане еш, ولأمته وللعالم, Ӏаламан, умматан из пайдане хургйолаш, дика хӀама хьадеш волаш вола саг, из ха лораеш, цу ханах цо пайда ийцаш мара, сий долаш йола моттиг кхаьча яц саг, йоах. Дукха къамаш да-кх, дукха кегий нах ба-кх, дукха нах ба-кх, Дала дикале царга кхаьчийта. Фу бахьанца кхаьчтай царга, кхаьчтай дика? بسبب احترام أفرادها للوقت. Цар ха лораяр бахьанца. ЦӀаккха дика кхоачаргдац, да ара дӀаэтта, деш хӀама доацаш, хӀама ца деш, латташ болаш бола нахага лакхагӀа йола моттиг кхоачаргьяц. ЛакхагӀа йола, сий долаш йола моттиг кхача волаш вола саг ший хана лерхӀам бе беза цо. قد قيل, йоах, في المثل гахь доаладаьд из: الناس, адам, يفكرون دائما, даиман уйла ю хьона цар, كيف يقضون أوقاتهم. Ха дӀа мишта йохийтаргьяр хьогӀ вай? Ха дӀайохийтаргьяр вай, иштта ха дагӀаргдар вай яхаш. لكن العقلاء, хьаькъал дараш бий, цар фу йоах? يفكرون, цар уйла ю, كيف يستثمرونها, Дала вайна еннача ханах пайда мишта эцаргба йоах цар. ДукхагӀа бола нах ха дӀа мишта йохийтаргьяр яхаш ба, амма бакъда хьаькъал долаш бараш цу ханах пайда мишта эцаргба яхаш ба. Цудухьа вайна тӀехьа да вай ха лораяр. Деша багӀаш болча вай кегийча наха шоай дешарца ха йоаца а еш пайда эцар. Дийша йисте ваьннар, ший болх беш вар, ший балхаца наха пайда баргболаш, Ӏамал яр, къаьстта тахан наьха ха йоаеш, наха юкъе яьнна, дукха телевизор, телефон, уж хӀамаш я вайна юкъе яьнна, хьабала пайда боацача хӀаманца ха йоаеш. Ха йоаца а еш, дешарца къахьега ала дезар вай, Ӏамал ечунга Ӏамал ярца, ший Ӏилма совдаккхарца, бусалба наха пайда баргбола дика хӀама хьадарца. Иштта цу хӀамашца вай пайда эце, тӀаккха вай ха Дала беркате а ергья, из ха беркате я а я. Дала вайна еннача ханах пайда эца, дика хӀама хьаде Дала иман, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، فقد قال معاذ بن جبل، МуӀаза йоах, Жабала воӀо: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, йоах цо, أوصني, васкет де сога, дика хӀама хьеха сона, аьлар цо. فقال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро цунна кӀаьда дош да-кх: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо миччахьа вале а. Миччахьа вале а Даьлах кхералахь, аьнна. فالوصية بالتقوى, Даьлах кхерарца долаш дола васкет, تجمع الخير كله, деррига дика шийна чухь гулдеш да из. ومن تمام تقوى الله عز وجل, цу Даьлах кхерар дизза хьалдизар, из там хилар сенца да, الحياء منه سبحانه, цу Даьлах вайна эхь хеташ хуле, Даьлах кхерар дизза хьалдизад вай. فإن الحياء من الله تعالى, Даьлах эхь хетар, سبب لكل خير, дика мел долча хӀаман бахьан да из. ХӀана, хьона Даьлах эхь хеташ хуле, масса йолча хана чухь а, масса йолча моттиге а воча хӀамах лоралургва хьо. ТӀаккха дика мел долаш долча хӀаман бахьан хул из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, لبعض أصحابه, ший цхьаболча асхьабашка Элчано аьлар, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна: أوصيك, хьога васкет ду аз, аьлар цхьаннега, أن تستحي من الله عز وجل, Веза-Воккха волча Даьлах эхь хеташ хилалахь, كما تستحيي, хьайна эхь хетарах тара, من الرجل الصالح, цӀена Ӏамал еш волча къонахчох, من قومك, хьай наха юкъера цӀена Ӏамал еш вола къонахчох хьайна эхь хеташ мо Даьлах эхь хеташ хилалахь, аьнна, Элчано аьлар, аьнна, цхьан асхьабага ший. أي, цун маӀан: أن تعلم, хьона хар да хьона из, أنه سبحانه, из Даьла, ناظر إليك, Даьла хьайна бӀарахьежаш волга, хье гуш волга хьона хар да хьона из. مطلع عليك, Ӏа фу ду, из Даьла ховш волга хьона хар да хьона, цу хьадиса маӀан, аьлар цо. وأوصانا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано васкет даьд вайга иштта цӀаькха а. Сенца васкет даьд? بالتوبة إلى الله تعالى, Даьлага тоба делаш, аьнна. فقد قال لمعاذ بن جبل, воӀага, رضي الله عنه، حين استوصاه, иштта цо шийгара из дийхача хана, васкет дийхача хана пайхамаро цунна хьалхадаьккха хӀама да-кх. وما عملت من سوء, аьлар цо МуӀазага, нагахьа санна Ӏайха во хӀама хьадой, فأحدث لله فيه توبة, цу тӀехьа сиха тоба делахь, аьлар цо. Хьайгара во хӀама хьалхадаьнна дале, сиха тоба делахь. ومن كمال التوبة إلى الله تعالى, Даьлага Ӏа тоба дар дизза хьалдизар, أن يتبع المرء السيئة بعمل الحسنة لتمحوها. МоллагӀа а хьайгара гӀалат даьнна дале, сиха тоба делахь, из во хӀама Дала хьай дӀадоадергдолаш, из дӀадоаккхаргдолаш. فعن أبي ذر رضي الله عنه قال, цо аьлар: قلت, аз аьлар: يا رسول الله, аьлар аз, йоах цо, أوصني, сога васкет де, аьнна. Хьалха вай тхьовра Ӏамал дийца, хьалха вай баь хьехамагахь, шоай ха йоаца еш, пайхамаро ламаз хьалхадаьккха дале, марха хьалхадаьккха дале, дикача хӀаман тӀехьа сутара хиннаб уж, шоай ханаш йоаца. يا رسول الله, васкет де сога. ХӀара асхьаб васкет де сога яхаш, шоай ха йоаца яра сутара болаш, дикача хӀаман тӀехьа сутара хиннаб уж. Пайхамаро аьлар цунга, йоах: إذا عملت سيئة, Ӏайха во хӀама дича, во хӀама хьай карагӀдаьлча, فأتبعها حسنة, цу тӀехьа дикадар хьаделахь, تمحها, цу дикача хӀамано из во хӀама дӀадоадергда хьона из, аьлар цо. ومن أجل ما وصانا به رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта дезагӀа долчарех, сий долчарех пайхамаро вайга васкет даьча хӀамашта юкъе الحفاظ, вай лораяр, лорадалар да, على الصلوات المكتوبات, вай парз ламазаш лораде деза вай. Ламаз ца деш хила йиш яц вайга, ламаз ха ухийташ хила йиш яц вайга. فإنها, из ламаз, عماد الدين, дина бӀоагӀа ба из. وركنه الركين, цу дина рукн я из, чӀоагӀа йола. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро لأبي الدرداء аьлар, رضي الله عنه، وهو يوصيه, цунна васкет деш волаш, пайхамара из аьлар цунга. Мишта аьлар? ولا تتركن الصلاة المكتوبة, Парз ламаз диттане ма диталахь, متعمدا, лоӀаме волаш ламаз ма диталахь, ламаз ха ма яхийталахь. ومن الحفاظ على الصلوات, ламаз лорадарах да-кх, أن يصليها المرء في أوقاتها المكتوبات, ший парз йолаш йола, ший еза йолча хана чухь цо из хьадар. فعن أبي ذر رضي الله عنه قال, цо аьлар: إن خليلي أوصاني, пайхамаро васкет дир шийга, أن أصلي الصلاة لوقتها, ший ханнахьа ламаз делахь, хьай хана чухь ламаз делахь, аьнна, пайхамаро васкет даьчарех ва со, аьнна, иштта пайхамара васкет хьоахадир цо, йоах. وأن لا يدع المسلم, бусалба саго ца дитар, ший ханнахьа ламаз дар да, цо ца дитар да, фу ца дитар? الأذكار المسنونات, суннат долаш дола азкараш, суннат дола тасбихьаташ ца йитар да, بعد الصلاة, ламаз даьчул тӀехьагӀа. Вай дукха аьннад, укх чу хьоахадаьд, эггара езагӀа йола ха, дуӀан Дала жоп луш йола ха, еза Ӏамала тӀехьа да. Ламаз даьчул тӀехьагӀа, рузба даьчул тӀехьагӀа Дала дуӀан жоп далара гаргагӀа йола ха я из. ТӀаккха вай ламаза тасбихь еш цу тӀехьа. ВаллахӀи, ший гӀулакх доацар да ара а ваьле, чу а ца водаш, 2 сахьат ара ше доаккхаш вале, укх чура аравала гӀерташ сихлу из. Мунафикъ саг маьждига чухьа къанзал тесса нӀан санна сагот деш хургва ара эккха гӀерташ. Амма бакъда бусалба саг-м хиш хийца чӀаьра мо паргӀата хургва из, аьннад. Боккъала из дахар дика дакъа дац шоана из. Укх чу вай наха тасбихь йоаккхача хана, цхьа сагот воаца саг, балха тӀехьа вусаш воаца саг, ший тасбихь яьккхе, ший дуӀа де, наха дер хьа а даь дӀавахаш дезагӀа да цунна. ЦӀенагӀа да из, вай мазхӀаба тӀа, имам ШафиӀий мазхӀаба тӀа нийсагӀа дар да из. إن من أعظم وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дезагӀа дола васкетех васкет да-кх, معاملة الناس, нахаца Ӏа леладеш дола гӀулакх, нахаца деш дола белхаш хоза хилар. والإحسان إليهم, наха хьайгара дика Ӏа дӀакхачийтар. وهو, из, يقوي العلاقة بينهم, царна юкъе долаш дола хоттам хоза беш да из. وقد كان من جملة ما أوصى به صلى الله عليه وسلم, пайхамаро даьча васкетех васкет да-кх Аба Заррага, Даьла раьза хилва цунна. فقال له, цунга аьлар цо: وخالق الناس, йоах пайхамаро, адам хьакхелла вола АллахӀ, بخلق حسن, хозача гӀулакхаца ва хьона Даьла, аьнна, цунга васкет дир цо. Хозача гӀулакхаца ва хьона Даьла, аьнна. Иштта, وإن الوالدين, хьа да-нана, вай хьоахадаьд из, юха кердадоаккх вай. أولى الناس بذلك, Ӏа хоза гӀулакх леладе тӀех хьакъ дар хьа да-нана да хьона. فقد أوصى الله سبحانه ببرهما, цу шиннеца дика хила аьнна Дала васкет даьд, والإحسان إليهما, цу шиннеца дика хила аьнна Дала васкет даьд. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: ووصينا الإنسان, адамага васкет дир оаха, بوالديه إحسانا, ший наьнаца, ший даьца-наьнаца дика хила аьнна адамага васкет даьд оаха, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьоахаду из. Иштта пайхамаро уж хьадеш дола васкеташ вайга, уж васкеташ вайга даьд, вай ха йоаергйоацаш, дика хӀама хьадергдолаш, вай даькъала хургдолаш. وإن الإحسان إلى الأرحام, гаргарча наха Ӏа дика дар, من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро даьча васкетех васкет да. Пайхамаро йоах, Абу Заррага васкет деш, сога васкет дир, йоах цо, أن أصل رحمي, са гаргало хотта, аьлар сога пайхамара, وإن أدبرت, уж гаргара нах сох дӀабийрза бале а. أي بعدت, гаьна уж баьнна бале а. وصلة الرحم, гаргало хоттар, تحقق التآلف والتراحم, царна юкъе эрбезам, царна юкъе къахетам совбоаккхаш, из чӀоагӀбеш да хьона из. خاصة إذا لم تكن مكافأة أو ردا لجميل. Къаьстта хьадаьча дика духьал дика доацаш, хьадаь дика деце а, Ӏа дика дӀадеш хилар, шоана юкъера гаргало бакъъеш, чӀоагӀъеш, тоадеш дола хӀама да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل, хотталуш вар, بالمكافئ, хьадаьча дика духьал дика дер вац шоана, ولكن الواصل, хотталуш вар-м, الذي إذا قطعت رحمه وصلها, ший гаргало дӀахаьда латте, из гаргало дӀахотташ вар, дӀалуш вар ва шоана, аьнна. Иштта Элчан васкетех да-кх, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, إكرام النساء, кхалнахаца лерхӀам бар. وإحسان معاملتهن, царца вахар хоза долаш хилар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. Кхалча нахаца диканца васкет даьд пайхамаро, царца дика хила, ца доагӀаш дола гӀулакхаца дийха хӀамаш ма леладе, аьнна. Тахан кегий нах кӀезига гӀулакхах бийха ба вай. Цу сахьте кхалсаг ютта аз аьле, ши ди далалехь юха дехке ваьле, укх мехка мел вола дийша саг витац, юха мах бе сона, юха тоаве со яхаш. Амма бакъда мах бе йиш йоацаш хул цхьадар кхозза йитача. Боккъала цу кхалнахаца дахар Сиха денна гӀулакхаш дийха хила йиш яц. Хоза эздел дӀа а, хьа а эздел долаш хила деза царца вахар. Иштта пайхамаро даьча васкетех да-кх: ومن وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم الإحسان إلى الجار, лоалахошца дика хилар, وإكرامه, из лоалахо лерхӀар, وصلته, цунах хоттавенна хилар, وزيارته, цун зерате водаш хилар. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах вайга: أوصيكم بالجار, шоай лоалахошца дика хила шуга васкет ду аз, йоах пайхамаро. فحق الجار كبير, лоалахочун хьакъ доккха да. Цудухьа тахан лоалахочунца дола гӀулакх хоза хила деза вай. Дукха нах ба лоалахо хӀама чӀоагӀа теркам кӀезига беш, цхьа зӀамига лаьтталг бахьанца, коа-наӀар тӀа бахьанца, ца доагӀаш дола хӀаманца лоалахошца ийгӀа багӀаш, из бокъо яц цун. ДӀачувода ший лоалахочунцара гӀулакх тоаде деза цо. أيها المؤمنون، إن من الأخلاق الكريمة, сий долаш долча гӀулакхех да-кх, التي وصانا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم, из ший мел долаш дола хӀама вайга хьаде хинна, йоах пайхамаро, уж васкеташ деш, вайга ха йоацайийта, вай дикача хӀаман тӀа совдаха. Иштта пайхамаро васкет даьча хӀамах да-кх حفظ اللسان, вай мотт лорабар, واليدين, кулг лорадар. قال أحد الصحابة, пайхамара асхьабех цхьанне йоах, Даьла раьза хилва цунна: يا رسول الله، أوصني, васкет де сога. قال, Элчано аьлар, васкет де цо ма аьллинге: هل تملك لسانك, хьай метта доал дергдолаш вий хьо, аьнна. قال, цо аьлар: فما أملك إذا لم أملكه, метта доал аз ца дой, хьанна доал дергда аз, аьнна. قال: أفتملك يدك, хьай кулгашта доал дергдий Ӏа, аьлар пайхамаро. قال, аьлар цо: فماذا أملك إذا لم أملك يدي, сай кулгашта доал ца дой, сенна доал дергда аз, аьнна. قال, Элчано аьлар: فلا تقل بلسانك, хьай меттаца ма алалахь, إلا معروفا, дика дош мара. ولا تبسط يدك إلا إلى خير, хьай ши кулг дикача хӀаман мара дӀатӀа ма кховдаделахь, хьаьналча хӀаман мара. وذلك شأن المؤمن, вай из Ӏамал бийцар иман долча сага болх ба-кх из. Дала из иман долча сага болх лелабе, Дала вайна еннача ханах пайда эца, Элчан васкеташ лораде, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала вай дунен чу йоаккхаш йола ха беркате йоаккхийтийла вайга. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.